Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu sasinthanso akayitana munthu. Ndi kulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Loweruka pa 4 Novemba chaka cha 2023. Tikumbukire kuti tili mwezi opempherera mizimu ya mpurgatorio abale athu otisiya. Ndipo lero monga ndanenera poyamba, Mulungu afuna ationetse kuti akadalitsa munthu akampatsa mphatso zake sasinthanso maganizo. Zimangotengera ife mmene tikuzigwiritsira ntchito mphatsozo. Izi ndi zimene tikuzimva mmawu athu oyamba kuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo kwa Roma mutu wa 11 ndime ya 1 kulekeza 2b, kudzawerenganso ndime ya 11, 12 kenaka 25 kulekeza 29. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Helena D. Chikunga kuchokera ku St. Francis Mpakati, St. Augustine Parish, mtengo wa Ntenga, mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ya tsiku la lero, salimo namba 94, ikutitsimikizira kuti chauta sadzawataya anthu ake. Inu ndi ine tikayika mtima wathu onse pa chauta, pangatalike pangafupike, chautayo amakhala mbali yathu, chautayo amatiteteza. Ndipo mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 14 ndime ya 1 kudzawerenganso ndime ya 7 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tsiku la lero posinkhasinkha za moyo wa Charles Borromeo era tisinkhesinkhe limodzi mawu athuwa. Za chifundo cha Mulungu chochitira Aisraeli. Mawu ankalata Paulo oyera yolembera a Roma. Tsono ndikufunsa kuti kodi Mulungu adataya anthu ake? Iyayi njosatheka. Inenso ndine Mwisraeli, mmodzi mwa zidzukulu za Abrahamu ndiponso wa fuko la Benjamini. Mulungu sadawataye anthu ake amene iye adawasankha kale. Monga simudziwa mawu aja am'malembo pamene mneneri Eliya akudandaula kwa Mulungu kuti awalange Aisraeli. Tsono ndikufunsa kuti kodi Ayuda adapunthwa kuti agweretu osadzukanso pang'ono pomwe? Koma chifukwa cha kuchimwa kwa Ayudawo, chipulumutso chidafikiranso anthu a mitundu ina kuti Ayuda awachitire nsanje. Ngati kuchimwa kwa Ayuda kudapindulitsa anthu pa dziko lonse lapansi, ndipo ngati kulephera kwawo kudapindulitsa kwakukulu anthu a mitundu ina, nanji tsono onse adzamvera Mulungu, ndiye kuti madalitso adzakula zedi. Pali chinsinsi chimene ndikufuna kuti muchidziwe, kuopa kuti mungamadzi yense anzeru. Chinsinsicho ndicho kuti Aisraeli ena adzapulumutsa mpaka nthawi imene chiwerengero cha akunja otembenukira kwa Mulungu chidzawafikire. Pamenepo Aisraeli onse adzapulumuka. Ndi monga malembo anenera kuti mpulumutsi adzachokera ku Ziyoni, adzachotsera zidzukulu za Yakobe kuyipa kwawo konse. Tidzapangana nawo chipangano chimenechi ndikadzawachotsera machimo awo chifukwa chokana uthenga wabwino. Ayuda adasanduka adani a Mulungu
kuti inu mupindulepo. Koma ngati Mulungu adawasankha iwo ndi abwenzi ake chifukwa cha makolo awo akale aja, pakuti Mulungu sasinthanso atayitana munthu ndi kumpatsa mphatso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa tsiku lina la Sabata Yesu adakadya kwa mkulu wina wa gulu la Afarisi. Tsono adaona kuti anthu amene adayitanidwa kudzadya nawo ankadzisankhira malo aulemu. Tsono adawaphera fanizo adati, wina akakuyitana ku phwando la ukwati usamakhala pa malo aulemu ayi, chifukwa mwina kapena adayitananso wina waulemu koposa iwe. Ndiye iye uja amene adayitana awiri nonsenu nkudzakuwuza kuti pepani patsani awa malowa, apo iweyo dzachita manyazi pokakhala malo otsika. Koma akakuyitana kakhale pa malo otsika, kuti amene akukuyitana uja adzakuwuze kuti bwenzi langa dzakhale pa malo aulemu pano, apo udzalandira ulemu pamaso pa onse amene ali nawo podyera. Pajatu aliyense odzikuza adzamchepetsa, ndipo aliyense odzichepetsa adzamkuza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Titamande Ambuye nthawi zonse kuti monga tinaonera dzulo tinasinkhasinkha kwambiri moyo wa Martin de Porres oyera. Lero tikusinkhasinkhanso pogwirizana ndi mawu amene Ambuye chauta nkhani ya kudzichepetsa. Tikusinkhasinkha moyo wa Charles Borromeo oyera. Charles Borromeo oyera anabadwira m'dziko la Italy. Charles Borromeo oyera anamwalira ali ndi zaka 46. Paja anabadwa mchaka cha 1538 nkumwalira 1584. Limene lonso ndi phunziro lathu loyamba. Ambiri timaganiza kuti tifike kaye zaka zambiri. Pa zaka 46 Charles Borromeo anachita zinthu zambiri. Kodi iyeyo anali ndani? Ndofunikira bwanji mu mpingo wathu? Poyambirira timamva kuti he was a trained and an accomplished lawyer. Anapanga malamulo a dziko komanso malamulo a mpingo. Timamva kuti ankolo ake Papa Pius wa nambala 4 adamuyitana kuti adzamuthandizire potengera luso lake lodziwa malamulo a dziko ndi mpingo, adzamuthandizire pa nzeru zina mmene angayendetsere mpingo. Ndipo Papa Pius ameneyo adampanga Charles kukhala cardinal, ndipo adampatsa diocese ya Milan. Pa nthawi imeneyo inali diocese yayikulu kopsa pa dziko lonse lapansi. Apa akutipatsanso phunziro lonena kuti mayitanidwe athu amatha kubwera njira zosiyanasiyana. Ena titha kuitengera ango ina kuti ndiye kuti masiku amenewo amangogawana zapachibale, titha kuona choncho. Komatu monga tamvera m'mawu yambaja, Mulungu akapereka madalitso kwa munthu sawalandanso, zimatengera mmene inuyo ndine tikuagwiritsira ntchito. Nzosadabwitsa kuti Charles Borromeo atavomera kuitana kwa mkolo wake adakadzipereka pothandizira kayendetsedwe kwa mpingo. Tikumbukire kuti nthawi imene Papa Pius anali pa udindo wa namba 4 komanso nthawi imene Charles Borromeo anakathandizira kukhala cardinal ndi nthawi imene the church was facing the Protestant Reformation. Nthawi imene anthu ena motsogozedwa ndi Martin Luther atawukira mpingo uja, panayenera kuti pakhale masinthidwe akachitidwe ka zinthu, kusintha kuyambira mkati kusinthanso kunja komwe. Choncho Charles Borromeo anathandizira mfundo zoti akuluakulu mabishopu maepiskopi akakambirane ku msonkhano waukulu wa mpingo wa namba 19 umene umatchulidwa kuti the Council of Trent. Ku msonkhano umenewu pali zambiri zimene anazitsimikiza kuti zisinthe mu mpingo wathu, komanso kutsutsa ziphunzitso zabodza zimene Martin Luther ndi anzake zake anabweretsa. Anateteza mwa mtima wabipa kulemba komanso pakuthandizira kukakwaniritsa zimene msonkhano udakambira udaphunzitsa. Akutiphunzitsa kuti tili ndi udindo tonsefe oteteza mpingo wathu, makamaka pakudziwa zoona za mpingo komanso ndi kumaphunzitsa ena. Anzathu achi Protestant nthawi imeneyo amanena kuti chachikulu
ngati chinthu chonse chinalembedwe m'malemba oyera sola scriptura, ndiye kuti chimenecho basi chilibe ntchito. Koma mpingo wathu umatiphunzitsa kuti baibulo linabadwira mchikhalidwe cha anthu komanso muzosiranasirana, ndipo zosiranasirana zimenera ziziunikiridwa ndi baibulo. Anakatsindika, anapanga reaffirm fundo imeneyi. Charles Borromeo anathandizira kuti zimenezo zioneke. Komanso anzathu amanena kuti we are justified by faith alone, sola fide. Mpingo wathu umatiuza kuti inde chikhulupiriro ndi mphatso yochokera kwa Mulungu. Koma pamene tikuchilandira chikhulupiriro monga mphatso ina iliyonse, timenera tichitengulire, tichisamalire. N'chifukwa chake timenera tiziphatikiza khama lathu posamala mphatso imeneyoyo. Osangonena kuti yayi, potena kuti Mulungu adanena kuti ife tikapulumuka adatifera pa mtanda ndizichita monga mmene ndifunira, basi Ambuye adandifera kale. Ayi, anatsutsa mwanthunthu ndipo anakathandiza anthu kuti amvetse zimenezo. Komanso adatsindika za mabuku enaja amene Martin Luther ndi anzake ankakanaja. Mabuku 7 amene amipingo ina amati ndowonjezera. Mabuku amene adalembedwa m'chiyankhulo cha Chigiriki koma atatanthauziridwa, Ayuda potuluka mu mpingo adayamba kuakana. Ayuda ponena kuti Akhristu ayendere yawo adayamba kuakana. Council ya ku Trent idanena kuti mabuku amene ndoyeradi ndipo monga zinalili padzana tikuyenera tipitirize kumagwiritsa ntchito. Komano zinatheka bwanji kuti maphunzitso amenewo amene iye anathandizira komanso adakaphunzitsa iye mwini Charles Borromeo akakhale successful, akakhale opindulira anthu onse, akabereke zipatso? Ndimafuna kuti zimene anagwiritsa ntchito mmoyo mwake ndi zimenenso inu ndi ine pamene tikufuna zinthu zisinthe mwa ubwino mu mpingo wathu, mu dziko lathu, mmoyo mwanga kumene, m'banja lathu, pamene ndikupezeka pa business yanga, ndi zimenenso ife tingagwiritse ntchito. Choyambirira, Charles' approach deeply was biblical. Iyeyu anadalira kwambiri ziphunzitso zimene zimapezeka m'malemba oyera. Sanayimire pompo, anakhala chitsanzo iye mwini. Ambiri timafuna zinthu zisinthe, ife ene tikukana kusintha. Oyamba kusintha makachitidwe a zinthu ngati mtsogoleri wa mpingo dera lake anali iye mwini Charles Borromeo. Komanso msintho uliwonse ngati sukuyang'ana pa Ambuye Yesu, ngati machitidwe athu sakupanga center on Christ, machitidwe amenewo sangapite patali. Charles Borromeo analimbikitsa zimenezo. Koposaposa ananena kuti pakhale mwambo, discipline. Ndi chinthu chapatali kusintha zinthu ngati tilibe mwambo, discipline. Ngakhale moyo wakuthupi kumene kuti ndikufuna kuti ndichite bwino pa business koma ulibe discipline, kadyedwe ka ndalama, ukaona icho wagula, ukaona icho wagula, ukaona icho wagula, zina kudzimwana madala zimabereka zipatso. Izi ndi zimene Charles Borromeo mwazina anatiphunzitsa. Ananena kuti pamene mpingo ukusintha, choyambirira chimene tikuyenera tisayiwale ndi pakhale divine worship and practice of virtues, kupembedza ndi mtima wonse. Izi zikugwirizana kwathunthu tikang'ana moyo wake ndi zimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa m'mawu a tsiku la lero. Tikhale anthu odzichepetsa, humility. Tikamanena kuti kudzichepetsa monga akutiuzira Ambuye Yesu mu Uthenga Wabwino, sikukana zimene ife tili nazo. Chifukwa ena timapitanso another extreme. Humility is not an underestimation of our talents or gifts or powers. No, it is their exaggeration. Sikuonjezera zimene ndili nazo kapena kunyazitsa, kuchepsa zimene ine ndili nazo. Ayi, tikuyenera tivomere zolakwika, tikuyenera tivomereze kuti izi ndi mphatso zanga, maluso anga, koma tivomere posatenga ena ngati opanda phindu, posadzitenga ngati ife ngati ofunikira kuposa ena onse. Humility is the truth or recognition of gifts as gifts and faults or mistakes as mistakes. Ambiri chimenecho chimativuta. Koma koposaposa kudzichepetsa monga kunenera Ambuye Yesu sinkhani yokha yongoti anthu andione. Kudzichepetsa kwakukulu ngati Akhristu chimene tingachite ndi kukhala nawo mtima odalira Mulungu. Chifukwa kukana kudalira Mulungu kumeneko ndi mtima wakunyada, kumeneko ndi kudzitukumula. Tikumbukire kuti china chilichonse chimafumira kwa Mulungu ndipo chimalinga kwa Mulungu. Munthu amene akudzichepetsa ndi amenenso amathandiza ena kuti akwaniritse zimene Mulungu adawapatsa kuti akwaniritse mmoyo wa pansi pano. Tikunena kuti pamene tikulemekeza ndi kunyadira Charles Borromeo era ndanenanso chaka chatha pamene timakondwerera moyo wake kuti ali ndi quotation imodzi imene ine mandigwira mtima kwambiri. Kuti Charles Borromeo adanena kuti kodi mutaganiza kuti mumwalira tsiku la lero mungamachite chani? Nde akuti anthu adayankha mosiyanasiyana. Ena nditha kukalapa, nditha kugawa chuma changa, nditha kuwachitira ena chifundo, nditha kulemba wiru. Anzake ena Charles Borromeo adanena kuti nditha kugwada kuyamba kupemphera, nditadziwa kuti ndimwalira in the next 3 hours. Koma Charles Borromeo adanena kuti
ineyo nditadziwa kuti ndimwalira masana ano kapena 3 hours ikubwerayi ndipitiriza kuchita zimene ndikuchita, kutanthauza kuti Charles Borromeo ndi chitsanzo choti tizikhala moyo okonzekera. Iyeyu ndi nkhoswe za anthu amene akudwala matenda a m'mimba kapena ena amati ma ulcers ndi zina zonse zokhudza m'mimba, intestinal disorders, komanso anthu amene amalima zipatso, munda wa zipatso, makamaka zipatso zake ma apples, is the patron saint of apple orchards, komanso ma bishopu agulupa akatukumeni, ma seminarians asemino, anthu amene amang'anira moyo wanzawo wauzimu, koposaposa anthu amene ndatsogoleriso ku moyo wauzimu. Timpemphe tsiku la lero Charles Borromeo atinenere kwa Atate, atithandize mmoyo mwathu kuti monga nthenga watiphunzitsira kukhala anthu odzipereka, kukhala anthu odzichepetsa, koma koposaposa tiphunzire kuvomereza luso limene, mphatso zimene, komanso zonse zimene Mulungu adatisongetsa kuti tipindulire anthu ena monga iye adachitira uloya wake kuthandizira kukonza machenjez mu mpingo, zimene zinabweretsa chikhulupiriro, zimene zinalimbitsa chiyembekezo, zimene zinalimbitsa chikondi pakati pa onse. Inu Charles Borromeo oyera, mutipempherere ife kuti tikhala anthu odzichepetsa, koposaposa pogwiritsa ntchito mphatso zimene Mulungu adatipatsa tithandize ena kumtumikira Mulungu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.